Mia saidik phangni simno belai khe tongphalaijak khumulungo tamoni hinkhe khumulungo BJP ni party office tei BJP ni flag tei lama lama gana je kaimani borokni banner rok obo bebang sijik paine tei party office no tamphla paijaka tei flag rok no bebak bolong rok khitajak piya tei kunui kunui jaga sokja paine toni paijak o mampli no nugui tabo aro khumulungo belai khe tongphalaijak tei BSF TSR police kwbangma aro phaipaine duty rwpai tongkha tei taka obo kaisa swngchung kalaijak tei obo hai sabo khai kana obo hai samung obo hai party office tamphlanani tei flag rok soknani sabo sokna obo hai tak swngmung rwgui aro kwbangma police rok naikolnai rok phainei tongkha tei tamoni bagui heklainai party office no tamphla nangkha tei o borok flag abhairok no khitana nangkha oro sudu BJP ni party ni flag siming obo khaijak ya Tripura motha ni flag bo kwbangma jaga no bolong rok khitar paijak tei beyang bo paijak rok nugui mano hinkhe noro o video nuya hinkhe noro o video ree no naitui ko. Hinkhe dolong noro o video footage nugui ni mankha tabo o khumung sum achijak sabo haikhe khaikana hinui tei kwbangma police TSR tei BSF rok obono no naitokna bagui sabo khaikha aboni bagui aro rohorjaka tei dolong noro o mangpili tei o khainai rok no tam sana muchuk norok comment khai bo sawui mano. Tei baksa kwbangma Tripura saluk rok khe sai tongkha je Agartala Udipur je town wngkha Tripura motha ni bana hai khe flag rok khachikjak ya hinkhe tangui Tripura sa elaka tei TTADC khumulung rok heklok BJP ni party khaina nang thik no wngkha he khaijakmani rok hinui baksa Tripura sarkar sawui tonglaikha hinkhe dolong norok khe haikhe flag tei party office rok sokjakmani tei tanchikjakmani nugui norok tam sana muchuk tei he khlaijakmani kaham de wngkha na tamokha tei TTADC rok haikhe banner rok sijikjakmani tei bolong rok khitarjakmani BJP party ni flag rok obo tui tam sana muchuk obono bo comment khai sadi hinkhe dolog tini ni bagui asuk wngsinai channel o kwtal wngtoi like share tei subscribe khaina tapudi mala kaisa kwtal video hambai.